O, nzueic lorqc. Papa John is Papa John. Yeah, you're okay, you're okay. Good drive, good drive. Third group. O, nzueic suv. Nzueic aqv, okay. Good drive, good drive. Deix naaiv da'faam jauv. Good drive, good drive. Beautiful drive. Good drive, beautiful drive. PGA, man. Nzueic suv lorqc, okay. Group number 4. Dauh Bungx Wuonh Ziu. 10 bucks. Tee off aqv. No share hole. O. Ok nyei lorqc, ok nyei. Dauh naaiv Wuonh Ziu nyei partner. Every birdie's money. No, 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 no sharing. Oh, good drive, good drive. Beautiful, beautiful. Drive yaac haic. Dauh naaiv, dorn daaih naux. Oh, beautiful, beautiful. Gengh mborqv yaac haic ninh. Nzoih go haic, gengh se. This is like the shortest and the longest guy. My heart's beating, man. The Hennessy help out. Naaiv dorn naux nyei partner, John. I might be over there scared. Good drive, good drive. Yeah, good drive. Camv gauh lorqc naaiv. Maaih 40 lengh mienh nor, mv baac lorqc, hnangv nor 50 mienh aqv, mborqv. Maiv weic wuov naaic hin nyei cuotv seix hnoi oc. Zanc nor biei guanh guanh mingh mi'aqv. Wuov haav wuov biei guanh guanh yiem naaic. Dangh biaa guanh liuz, liuz taux yie mbuo juqv guanh guanh. Camv, camv gauh lorqc. Juang oc, naaiv juang yie mbuo huaav yuoqv gau, baeqv lengh degree daaih taux huaav naaiv ga'sie juang gau nziaaux nziaaux hlo, juang gau mv zeiz jauv. Group number 5. Good drive, good drive. Yeah, good drive, good drive, good drive. Beautiful drive. Oh, good drive, good drive. Mborqv nzueic suv aqv. Nzengc maaih nzaeng nzengc. Oh, beautiful, right, Jack? Yeah, beautiful. Naaic nzaeng naaic jouh hiaang nyei dorn. Laengz zingh. Pangh naaiv John. Tee off number 5. Oh, good drive, good drive. Beautiful drive. Beautiful, beautiful. Oh, here we go. Yeah. The key for Jack Hunter to come in and grab a car key. Yeah, that's my partner.